Праект па раннім выяўленні анкалагічных захворванняў адзін з васьмі абласных і самы папулярны. Зараз на ўліку ў Брэсцкай вобласці больш за 40 тысяч онкапацыентаў. Среди женского населения на первом месте это злокачественное заболевание кожи, а также рак молочной железы. У мужчин лидирующую позицию занимает рак простаты. Штогод у Брэсцкай вобласці выяўляюць каля 5000 новых выпадкаў онказахворванняў. І ад таго, наколькі раней будзе дыягностыка ў літаральным сэнсе, залежаць лёсы і жыцці многіх людзей. Мы выбрали наиболее удаленные от областного центра территории, это Лунинец, Ляховичи, Ганцевичи, для того, чтобы обеспечить доступность специализированной онкологической помощи населению, в первую очередь сельскому. Ряд уже пациентов, у которых выявили данную патологию в Лунинце, прошли обследование и лечение, операбельное лечение на базе онкологического диспансера. За время проведения всех акций обратилось около 3000 человек, проведено специалистами около 4000 консультаций, а также выполнено около 5000 диагностических исследований. По результатам обследования около 45% человек отправлены на дальнейшее дообследование в центральные районные больницы, а также в областные учреждения. У Ганцавічы праект завітаў на 2 дні. Ужо ў першы да медыкаў звярнуліся больш за 300 чалавек. Мясцовыя жыхары запісваліся на кансультацыі да ўрачоў-анколагаў, якія спецыялізуюцца на пухлінах галавы і шыі, уролагаў, гінеколагаў, дэрматолагаў. Больш за сотню чалавек прыйшлі, каб зрабіць ультрагукавое даследаванне шытападобнай залозы. Жыхарка раённага цэнтра Вольга Крупеніч адна з іх. Я узнала из газет, и также в интернете было сказано, что у нас будет проходить акция, поэтому вот я стою по щитовидной железе, ну, на учете с узловым зобом, и вот решила, чтобы не ездить, ну, в Брест не ехать, решила проконсультироваться здесь с эндокринологом. Але самымі запатрабаванымі сталі мамолагі. З Брэста сюды прыехаў перасоўны скрын-экспрэс. Пенсіянерка Марыя Лагвіновіч гаворыць, даўно чакала такой магчымасці. Раньше мне приходилось ездить в Барановичи для прохождения маммографа. И это было платно. 5 лет назад мне было обнаружено немножко погрешности в груди. Но сейчас я очень рада, что приехали из Бреста к нам врачи опытные. И я обратилась за помощью. У наступным годзе прафілактычны праект працягне сваё падарожжа па населеных пунктах вобласці. Першыя ў спісе адрасоў Камянецкі і Жабінкаўскі раёны. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».